Nupa ayamba punsigi tangkak amada samkian khibadagi kok tangba misak haibadu oirai androgenetic alopecia haina khangnaba thawong asi mayoknabagi matangda mi amaga atopa mi amaga manade ahanbada koki nakal yet oida horiba chubagi sam tapna tapna patharai aduga iroinana koki mathak thangba sarukta ahangba haibadi atangba machet ama leirai adudagi tapna tapna sandokhiduna mamang thangba koki saruk tanglai lukham amasung koki nakal anida sam khara hawi adubu kanagumba kharadi madusu loina kienkiba maramna kokta sam amata haurakte nupa ayamba masagi chahi kuntha hek surakpaga tapna tapna kok tangba horai chahi humpu suraba nupa ayamba kok tangi masagi chahi kuntha suraba miyoi taragi manungda ama amasung chahi yangkai suraba miyoi anigi manungda ama kok tanga nupi su kok tangbi khudong chadaba mayok nei adubu mawong matauda khetnaba khara lai nupi gi oinadi kokki saruk pumnamak chang hairap manana sampatharai nupa na kari maramgi amasung kamdona kok tanglakpage haibudugi matangda kharadang khangminasi sam khudingmak unsaga hek tainana leiba hair follicle da semani hair follicle khudingmaktagi samna amamam hogalaglaga chahi ahum gi matungda punsi loiduna kienki aduga anouba samna ama horai matau asumna sam kienkiba amasung hogalakpagi thawong ase punsi chupa sathagadawani adubo hair follicle soksilakpadagi akupa samna hogalai hanagi changdagi asum samna akupa henjilai aduga iroinana sam kienkraba matungda anouba samna hogalakpada matam henna sangna changlai hairiba thawong asida nupagi hormone haibadi men hormone na mateng pangsili samkhongi unsada leiba cell singna male hormone testosterone bu dihydrotestosterone kauba hormone makhal amada onthorai kari maram gino haibadudi chapchana khangdrabasu hair follicle sing dihydrotestosterone da sensitive oibagi chang hingalakpaga loinana asum biksilai kokta hauba sam amasung samkhong khaktamak sokchilaklaga hakchangi atei atopa mafamda leiba samkhongdi sokchilaktriba kari gino haibadu chapchana khangba ngamdri male pattern baldness haina khangnaba nupa na kok tangbagi mawong asi metabolic syndrome ga mari leinei maruaina hakchangi arumba hengalakpa diabetes blood pressure wangkhalakpa amasung cholesterol wangkhalakpa ga mari leinei metabolic syndrome na maram oiraduna heart disease ki risk hengalakpa ga loinana manung matam chadana sahi nganna kok tanghalai chang yamna samkienba horakpada mioibana masagi saong saktagi maramda munna khanjinbaga loinana wakhan ngairakte nupa oibasingda samkelhanduna kok tanghalakpagi atei maram singdi stress anemia vitamin D deficiency amasung samkhongda infection tauba sina singmani punsi mahinga mari leinaba stress maruaina sakchayu thak soiba tumbagi chang watpa amasung ayamba matamda hobe nanghoraroi matagum thabak taubana sam kelhalakpadagi kok tanghalai idi yauba iron gi chang watpa haibadi anemia na su sam kelhanbagi maruaiba maramni kok tangliba nupa ayamba anemia na thoganbani khudong chadaba asidagi ngakthoknabagi damak iron supplement ama chaba mathau tai vitamin B wataba su kok tanghlai maram aduna masiwa chinjak masal suna chaduna hakchang amadi samgi phibam phanaba honagadawani yamna toina kok tanghalakpagi atopa maram amana samkhongda infection tawbani bacteria na samkhongda infection tawbadagi hair follicle solaktuna folliculitis tawhalai maduna maram oiraduna sam kenbadagi kok tanghlai bacteria na samkhongde attack tawduna sam hogalakpa ngamhandaba maramna kok tanghalakpani masagi chahi yangkai helaba mioi ayambana male pattern baldness ki khudong chadaba si mayok nei sam kenba phanbaga loinana sam hawannabagi matangda hidak makhal ani lai finasteride haiba amaga minodixil haiba amagani kumja 2002 da United Kingdom da launch tawkiba finasteride ase United States da kumja 1997 dagi sizinaraklai hidak asina testosterone bu dihydrotestosterone da onthokpa thingbaga loinana sam kenba phali amasung samkhongdagi ano samhawali amaromda minoxidilna numit khudingi samkhongda taiduna massage tawraga samhawan bani adubo hidak makhal animak side effect yamna kanba maramna sijinabada khudong thiningai oi hai kanagumba kharadadi hidak animak thoidokna kanaba result phangdaba yawi maram aduna hair transplant tawbuna singba thorang kya lokhat narakli aroibada video subu yengdirib khudingmakku thagatchari